A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo, dauh dauh se yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo hoqc taux yietc dauh sieqv, dongh laaix ninh diex laengz liuc ngaengc waac za'gengh oix zuqc ei jienv zoux, ninh yaac mv ngaengc ninh diex nyei waac. Aav dangh mbuo manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac, mbuo Mienh gorngv, njiec duqv nyaah jaan. Mbuo zoux haaix nyungc naaic da'baav mienh mv haih zoux, diev mv duqv fai zoux mv duqv, oix gorngv yaac haiz maiv haih gorngv. Mv baac da'baav mienh hnyouv ngaengc nyei ninh za'gengh haih zoux duqv. Mbuo gorngv meih naaic gengh njiec duqv nyaah jaan hnangv nor zoux nyei orqc. Meih gengh njiec duqv nyaah jaan hnangv nor gorngv doqc ninh nyei orqc. Nyungc wuov se jangx jiex hnyouv nzengc aqv. Zorqv mbuo nyei oix gorngv nyei jauv, zoux nyei jauv naaic mbuo gengh mv nyaangc yaac aax nyungc wuov, haih njiec duqv nyaah jaan nyei zoux. Naaiv benx aqc duqv zoux nyei sic orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh nzung dorng mbuo manc-manc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo duqv juangc yangh dongh jaax juangc maengx puix se, maaih lauh yietv deix siepv gauh mbuo yangh taux naaiv. Ih zanc taux naaiv, gorx daaih maanc nyungc yietc nzengc. Mbuo bieqc baeqc nzengc, qaqv hec yaac mau jienv mingh. Jaax gorx jienv mingh, mbuo hnamv jaax camv jienv faaux. Maaih noic hnyouv ndau, korv-lienh gouv laanh taux naaiv. Corc se maaih haaix zamv njiec hnamv doic nyei jauv, corc mangc maiv gaux, zungv taux nitv faatv tin-dorngh. O yie nyei hnamv, maaih qangx yie zoux bun meih kuonx njoux zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie zuqc longc noic diev, guangc zuiz bun laanh, laanh zuqc hnamv laanh, laengz zingh Ziouv tanh nyei fuqv. Mbuo cingx haih duqv maaih qaqv haih lamh taux naaiv. Tov Ziouv torngv baaix yiem dorh wuov ndaangc nyei jauv, njien-youh fai nzauh, hnamv taux setv mueiz wuov hnoi. O yie nyei hnamv, maaih qangx yie zoux bun meih kuonx hnyouv zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie zuqc longc noic diev, guangc zuiz bun laanh. O yie nyei hnamv, maaih qangx yie zoux bun meih kuonx njoux zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih guangc zuiz, guangc zuiz bun yie zuqc longc noic diev, haaix lamh taux naaiv. Tov Ziouv torngv baaix yiem dorh wuov ndaangc nyei jauv, njien-youh fai nzauh, hnamv taux setv mueiz wuov hnoi. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux wuov dauh sieqv orqc, ninh benx Yepv^taa nyei sieqv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov dauh sieqv nyei mbuox heuc haaix nyungc, mv baac Ging-Sou fiev taux wuov dauh mienh nyei maengc. Mbuo gorngv taux domh jien nyei ziangh hoc, dongh waac Yo^su^waa jiex seix liuz, nqa'haav ninh mbuo baeqc fingx zoux waaic sic hnyouv ngaengc daaih, oix zuqc win-wangv zoux hoic ninh mbuo, zuqc win-wangv daaih caangv ninh mbuo, daaih luv ninh mbuo. Ninh mbuo kouv haic. Ninh mbuo njunh jienv tov Ziouv tengx ninh mbuo. Ziouv yaac paaiv yietc dauh yietc dauh nyei daaih tengx ninh mbuo. Yietc dauh tengx douc liuz jiex mingh aengx yietc dauh daaih. Wuov norm hoc se maaih wuov dauh Yepv^taa wuov dauh mienh. Yepv^taa benx yietc dauh ndo waac mborqv jaax henv nyei mienh, daamv hlo nyei mienh, hnangv mbuo gorngv gamh nziex daic nyei wuov nyungc mienh wuov. Yepv^taa se benx yietc dauh dongh waac za'gengh daamv hlo, daamv dingc. Ninh nyei maac se benx maaic sin nyei m'sieqv dorn. Ninh yaac longc duqv camv dauh. Wuov dauh mienh naaiv ninh haaix jangx maaih camv dauh fu'jueiv. Fu'jueiv ziex dauh nyei yaac maiv nangc dongh hnyouv. Yepv^taa biaux ninh nyei muoz-doic mingh yiem ganh norm dorngx. Liuz ninh benx yietc dauh dongh wuov dorh jienv mienh lunx mienh fai dorh jienv m'jangc dorn nyei guanh caux mienh mborqv jaax lorz haaix, ninh mv gamh nziex wuov nyungc mienh wuov. Ziouv ziouc longc ninh daaih tengx zuqc I^saa^laa^en Mienh. Ninh mingh caux haaix dauh mborqv jaax ninh yaac mv gamh nziex. Liuz maaih nzunc nor ninh gorngv taux, se gorngv Ziouv zorqv Mo^apc Mienh, Ziouv zorqv ndo waac Ammon Mienh jiu bun yiem ninh buoz-ndiev nor, ninh mborqv hingh jaax liuz, ninh nzuonx taux biauv wuov zanc, haaix dauh yiem ninh nyei biauv cuotv daaih zipv ninh ndaangc jiex wuov dauh, se haaix dauh taux ndaangc, haaix dauh zipv ninh ndaangc, ninh ziouc zorqv wuov dauh fai zorqv nyungc ga'naaiv fongc horc buov ziec bun Tin-Hungh, benx yietc nyungc buov ziec nyei ga'naaiv. Yepv^taa ziouc za'gengh mingh mborqv jaax. Ziouv yaac zorqv win-wangv jiu bun yiem ninh buoz-ndiev, ninh za'gengh mborqv hingh daaih. Ninh daix nzengc deix nyei mienh, mv zengc yietc dauh, ninh mborqv baaic nzengc ziex norm mungv nyei mienh. Dongh naaic hnoi, Ammon Mienh ziouc suei I^saa^laa^en Mienh nzengc. Dongh ninh mborqv jaax liuz ninh nzuonx daaih nyei ziangh hoc, Yepv^taa ziouc nzuonx ninh ganh nyei biauv Mitv^baa wuov. Ninh nyei sieqv nanv jienv lorh nzox cangx jienv hleix cuotv daaih zipv ninh. Ninh se Yepv^taa nyei nduqc dauh sieqv hnangv. Cuotv liuz naaiv dauh sieqv, ninh maiv maaih dorn yaac maiv maaih sieqv aqv. Ninh buatc ninh nyei sieqv wuov zanc, ninh ziouc betv ninh ganh nyei lui-houx yaac gorngv, O a'sieqv aac, laaix meih, die nyei hnyouv mun haic, gengh bun die haiz a'duqv haic, weic zuqc die duqv caux Ziouv houv liuz waac yaac maiv haih tuix aqv. Dongh zinh ndaangc ninh oix mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh ganh houv waac, ninh ganh laengz gorngv, da'faanh mborqv jaax hingh liuz ninh nzuonx taux ninh nyei biauv, taux ninh gaengh ndaangc wuov zanc, haaix dauh cuotv daaih zipv ninh, ninh funx gorngv wuov dauh ziouc oix benx dongh ninh oix zorqv daaih buov ziec bun Tin-Hungh wuov dauh. Ninh mborqv ziangx jaax duqv hingh liuz, ninh nzuonx nyei ziangh hoc, za'gengh taux wuov gaengh ndaangc, ninh nyei sieqv ziouc nanv jienv lorh nzox cangx jienv hleix daaih zipv ninh nyei die. Ninh nyei die za'gengh hnyouv mun gau mv fiungc aqv. Nor hoc haaix jangx mba'nziu yuqc nzengc, mba'nziu nqorqv nzengc, gengh haiz ndongc naaiv nyei kouv, ndongc naaiv nyei nzauh. Weic zuqc ninh gorngv, ninh caux Tin-Hungh houv liuz aqv, ninh mv haih zorqv deix waac aengx tuix nzuonx daaih. Mbuo mangc gaax ninh nyei sieqv daaih nor dau. Ninh nyei sieqv mbuox ninh, Aa die aah, se gorngv die dorng jienv Ziouv laengz waac nor, ziux die laengz nyei waac gunv zoux bun yie aqv. Weic zuqc Ziouv duqv weic die jaauv win bun win-wangv, Ammon Mienh. Liuz ninh aengx gorngv mbuox ninh nyei die, Yie oix tov yietc nyungc, tov bun i hlaax nyieqc yie, sueih yie caux yie nyei sieqv doic, se caux ninh nyei sieqv dorn doic faaux wuov jiex mbong-aiv nyei dorngx nzauh nyiemv, yie yietc liuz maiv duqv dorng jaa. Yeptaa gorngv, Gunv mingh maah! Ninh ziouc nqoi nzuih bun ninh nyei sieqv mingh i hlaax nyieqc. Yeptaa nyei sieqv ziouc mingh mi'aqv. Ninh caux ninh nyei sieqv dorn doic mingh wuov jiex mbong nzauh nyiemv weic ninh yietc liuz maiv duqv dorng jaa. Nqa'haav buangv i hlaax nyieqc, ninh nzuonx ninh nyei die nyei biauv. Yeptaa ziouc bun ninh nyei sieqv ziux ninh houv jienv laengz nyei waac. Wuov dauh sieqv maiv bueix jiex m'jangc dorn. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo zoux domh mienh nyei mienh fai mbuo ganh, mbuo oix duqv hingh fai ndongc haaix mbuo oix zuqc maaih nyungc haaix jangx ndouv jienv deix mbuo, zorqv daaih haaix jangx dingc jienv ndaangc gorngv, Se gorngv yie hingh nor, yie laengz bun naaiv. Se gorngv yie duqv naaiv nor, yie laengz bun wuov. Mbuo ganh gaanv jienv laengz, mbuo ganh caangv jienv gorngv. Ziouv zungv mv heuc meih zoux, mv baac meih ganh gorngv meih laengz zoux. Yeptaa yaac hnangv nor. Ninh ganh haiz gamh nziex haiz mborqv wuov win-wangv maiv hingh, ninh cingx daaih gorngv, se gorngv ninh haih mborqv duqv hingh, Ziouv zorqv win-wangv jiu bun ninh, bun ninh haih duqv hingh jiex nor, haaix dauh cuotv daaih zipv ninh ndaangc jiex wuov dauh ziouc benx buov ziec nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Weic ninh hnangv nor houv liuz, ninh taux biauv ninh buatc ninh nyei nduqc dauh sieqv-ndoqv tiux daaih zipv ninh. Ninh ziouc liemh zeih nzauh betv ninh nyei lui-houx. Ninh hnyouv mun haic, ninh gorngv ninh za'gengh haiz kouv haic, ninh gengh haiz nzauh haic. Ninh houv liuz nyei waac ninh yaac mv haih tuix nzuonx. Ninh nyei sieqv haih gorngv waac orn ninh die nyei hnyouv, gorngv mbuox ninh, Aa die hnangv haaix nor caux Tin-Hungh laengz, aa die gunv hnangv wuov nor zoux aqv, mv dungx nzauh yie. Yie laengz ei jienv die nyei waac zoux. Die hnangv haaix nor houv, die gunv hnangv wuov nor zoux aqv. Haaix jangx maiv dungx tuix waac, yaac mv zuqc zorqv meih nyei waac nzuonx. Ninh kungx tov nduqc nyungc hnangv, se tov bun ninh maaih i hlaax nyieqc nyei ziangh hoc caux jienv ninh nyei sieqv dorn doic mingh wuov jiex mbong-aiv nyei dorngx nyei wuov nyiemv nzauh taux ninh yietc liuz maiv duqv dorng jaa, weic zuqc ninh corc benx sieqv dorn yaang nyei ziangh hoc naaiv. Yiem naaiv mingh ninh yietc liuz yaac mv maaih ninh ganh nyei jaa. Ninh nyei diex nqoi nzuih heuc ninh gunv mingh aqv. Ninh ziouc za'gengh caux jienv ninh nyei sieqv dorn doic mingh yiem i hlaax nyieqc wuov jiex mbong-aiv weic nzauh nyiemv taux ninh yietc liuz mv maaih ninh nyei jaax-junx nyei jauv. Buangv ziangh hoc liuz, se buangv i hlaax nyieqc, ninh nyei sieqv nzuonx daaih, ninh ziouc ziux ninh houv nyei waac zoux. Mv dauh sieqv se benx yietc dauh sieqv dorn yaang, mv gaengh nziaauc jiex dorn, yaac mv gaengh bueix jiex haaix dauh. Nor gorngv yiem norm ziangh hoc daaih, I^saa^laa^en Mienh nyei maaih yietc nyungc leiz se dongh naaiv, mouz hnyangx se I^saa^laa^en Mienh nyei sieqv dorn longc biei hnoi mingh weic Gi^le^aatc Mienh Yeptaa nyei sieqv nzauh nyiemv. Zoux gau zanc naaic, aengx maaih yietc nyungc leiz cuotv daaih fai aengx maaih yietc norm yinh, dongh wuov weic dauh Yeptaa nyei sieqv nzauh nyiemv oc, biei hnoi nyei dorngx. Mbuo yietv mangc taux naaiv nor mbuo haiz nzauh yaac haiz korv-lienh. Zinh ndaangc mbuo buatc ndo waac I^sakc nyei ziangh hoc, ninh nyei die gorngv, ndo waac ninh haiz Tin-Hungh mbuox ninh dorh ninh nyei nduqc dauh dorn faaux wuov jiex mbong mingh buov ziec bun ninh. Apc^laa^ham yaac dorh jienv ninh dorn mingh, maaih nzuqc maaih douz yaac lorz duqv zaangh, mv baac mv dorh ba'gi yungh. Ninh nyei dorn zungv siang naaic gaax ninh nyei die, Die aac, nzuqc yaac maaih, douz yaac maaih, zaangh yaac maaih, mv baac buov ziec ba'gi yungh wuov dauh yungh ni, yiem haaix? Ninh zungv hiuv duqv gorngv dongh ninh ganh naaiv oix benx buov ziec wuov dauh ba'gi yungh. Apc^laa^ham muangx jienv Ziouv nyei waac, dorh jienv ninh nyei nduqc dauh dorn mingh taux wuov jiex mbong. Taux ziangh hoc ninh za'gengh cau buoz daaih, za'gengh oix daix ninh dorn nyei ziangh hoc, fin-mienh hangh jienv bun ninh zoux. Ninh mv gaengh duqv fungx horc, fai ninh mv gaengh duqv fungx, fai mv gaengh duqv buov ziec, mv gaengh duqv zoux hnyouv bun ninh dorn, mv baac Tin-Hungh buatc ninh nyei hnyouv, buatc ninh nyei sienx fim mi'aqv. Ziouv ganh gorngv, Yie hiuv duqv meih aqv, gorngv meih za'gengh mv nzaeng meih nyei nduqc dauh dorn, meih zungv oix bun yie. Mv gunv za'gengh zien mienh ninh mv duqv bun, mv baac ei ninh sienx fim, ei ninh zoux nyei jauv, dorngx Tin-Hungh gorngv, Yie duqv zipv mv dauh dorn mi'aqv, dorngx meih duqv buov ziec liuz aqv. Tin-Hungh ziouc aengx bun ninh mbuo i dorn diex nzuonx biauv. Ih zanc mv dauh mbuo mv buatc gorngv hnangv nor, mv baac maaih mienh gorngv taux m'nziex mv zeiz za'gengh dorh mingh buov ziec liemh nangh buov ziec, mv baac se m'nziex gorngv mv dauh m'sieqv dorn fai mv dauh sieqv naaiv, oix zuqc yietc liuz yietc seix hnangv nor ninh ganh yiem, mv bun ninh maaih jaa, mv bun ninh maaih ninh ganh nyei fu'jueiv. Ninh oix zuqc yietc liuz zorqv ninh nyei maengc hnangv jangx fungx bun Tin-Hungh liuz aeqv, benx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov nyungc mienh, yietc liuz yiem wuov zoux Ziouv nyei gong fai fu-sux Ziouv. Fai aeqv, benx yietc nyungc dongh waac, mv dauh fu'jueiv, ninh mv funx benx ninh fu'jueiv buonc aqv. Funx gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei buonc. Liuz mv dauh sieqv ninh maiv haih zaangv haaix nyungc banh zeic fai mv haih mingh zoux ganh nyungc hnangv ganh dauh sieqv-dorn doic. Hnangv yietc gau nyei m'sieqv dorn, taux ziangh hoc dorng jaa, maaih fu'jueiv, maaih mbuo ganh nyei jaa-junx, ninh se mv maaih nyungc aqv. Ninh se zuqc benx yietc liuz yiem weic Tin-Hungh wuov nyungc sieqv. Maaih deix mienh gorngv taux nziex ninh zuqc hnangv nor yiem, fai ninh ganh zuqc mingh lengh nyei dorngx weic ninh mv haih caux ga'nyiec nyei mienh fai caux ga'hlen nyei mienh zoux daaih fih hnangv nyei, weic zuqc ninh se benx lengc jeiv nyei zorqv cuotv daaih weic Ziouv wuov nyungc mienh wuov. Mbuo mangc dauh sieqv ninh corc lunx nyei, mv baac ninh maaih sienx fim. Mv baac ninh guaix yietc joux ninh die orqc. Ninh die gorngv nzauh nyei. Ninh yaac mv gorngv nqemh ninh die hnangv nor gorngv weic haaix diuc ninh die hnangv nor zoux bun ninh mv maaih mienh seix. Mv baac ninh laengz, ninh cingx orn ninh die nyei hnyouv gorngv, Aa Die, hnangv haaix nor caux Ziouv laengz gunv hnangv wuov nor zoux aqv. Mv zuqc gamh nziex, yaac mv zuqc weic yie nzauh, weic zuqc Ziouv zorqv mbuo nyei win-wangv jiu bun die nyei buoz-ndiev mi'aqv. Weic naaiv die laengz liuz haaix nyungc oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Bun cing gorngv dauh sieqv yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh die zorqv ninh daaih hnangv jangx dorh daaih benx dingc zinh nyei mienh, taux ziangh hoc ninh oix zuqc jaauv, ninh yaac za'gengh laengz nyei. Naaiv se benx Yepv^taa nyei sieqv. Hnangv naaic nzunc baav mbuo oix bun Tin-Hungh a'hneiv fai bun mienh a'hneiv, mbuo yaac mv zuqc huaang zaang nyei gorngv, fai mv zuqc huaang zaang nyei caangv daaih nzauh heix dangh mienh mv zoux, nzauh heix mienh maiv a'hneiv mbuo fai mv sienx mbuo, mbuo ziouc gaanv jienv zoux. Liuz nqa'haav hingv mbuo ganh kouv. Nyungc baav waac naaic se gorngv mbuo donc dangh se gauh yaauc. Hnangv naaic nor mbuo mv zuqc huaang jienv gorngv. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv heuc mbuo, gorngv waac nyei jauv naaic heuc mbuo donc nyei, donc dangh, manc-manc gorngv, mv dungx huaang. Mv baac se gorngv mbuo muangx nyei jauv mbuo zuqc gaanv siepv nyei muangx. Yepv^taa gorngv waac siepv, ninh gaanv jienv caangv jienv gorngv. Taux ziangh hoc ninh nyei waac ninh huotv mv nzuonx daaih, ninh oix zuqc ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Naaiv se benx Yepv^taa nyei sieqv. Ninh nyei sieqv zoux bun ninh nyei diex mv zuqc laaix diuc jauv nzauh. Nzauh aeqv, dongh wuov ninh ganh gaanv laengz liuz, ih zanc ninh zuqc ei jienv zoux hnangv. Ninh mv zuqc aengx nzauh weic gorngv nyei sieqv yaac mv kangv, benx da'nyeic kang nzauh se ninh mv maaih mv kang. Ninh kungx maaih daauh kang, dongh wuov ninh ganh laengz liuz mv haih fiungc zoux, oix zuqc ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux se dongh naaiv. Yepv^taa benx yietc dauh domh jien, benx yietc dauh bieiv. Ninh dorh I^saa^laa^en Mienh 6 hnyangx, nqa'haav taux ziangh hoc ninh ganh guei seix mi'aqv. Naaiv se yietc kang jiex yietc kang Ziouv dorh jienv ninh ganh nyei mienh, dorh jienv ninh ganh nyei baeqc fingx, zoux bun ninh nyei mienh lauh lauh duqv dauh bieiv daaih. Yepv^taa nyei seix jiex liuz, mbuo aengx daaih mangc taux yietc dauh, mangc dangh ninh nyei maa. Mbuo yie gorngv taux Samson, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Samson mbuo nyei seix zeiv, dongh ninh mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, norm hoc se benx ndau wuov, ninh mbuo oix zuqc yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev lauh nyei, weic zuqc ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem wuov Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev 40 hnyangx. Za'gengh lauh nyei orqc, 40 hnyangx se mv zeiz hungh hec. Liuz norm hoc maaih dauh fai maaih fingx mienh, mv dauh mienh yiem Ndaan nyei fingx, heuc Maa^no^aa. Ninh nyei auv yaac maiv maaih gu'nguaaz. Maa^no^aa nyei auv maiv maaih gu'nguaaz. Ziouv nyei fin-mienh cuotv daaih mbuox wuov dauh auv gorngv, Meih m'daaih maiv haih maaih gu'nguaaz, yaac maiv haih maaih saeng-yungz. Mv baac meih zungv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Weic naaiv oix zuqc faix fim. Meih oix zuqc gec maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv, yaac maiv dungx nyanc haaix nyungc maaih uix nyei ga'naaiv. Weic zuqc meih oix maaih naaiv norm sin oix yungz duqv dauh dorn, yietc liuz maiv dungx teix ninh nyei m'nqorngv, weic zuqc naaiv dauh dorn cuotv seix daaih guei Tin-Hungh, zoux Naa^si Mienh. Ninh oix jiez gorn njoux I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc mingh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh daaih lorz yie. Ninh nyei hmien mueic hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh nor. Yie haiz gengh gamh nziex nyei. Yie maiv duqv naaic ninh yiem haaix daaih, ninh yaac maiv mbuox yie ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Hnangv naaic meih maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv, yaac maiv dungx nyanc haaix nyungc maaih uix nyei ga'naaiv, weic zuqc naaiv dauh dorn cuotv seix daaih taux daic, ninh oix zuqc guei Tin-Hungh zoux Naa^si Mienh. Maa^no^aa ziouc daux gaux tov Ziouv, Ziouv aah! Tov meih aengx paaiv nzunc Tin-Hungh nyei mienh daaih hinc cuotv bun yie mbuo i hmuangv buatc, yaac njaaux yie mbuo hiuv duqv wuov dauh dorn cuotv seix daaih, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh ninh. Mienh muoz-doic aac, Maa^no^aa benx yietc dauh dongh wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh nyei auv se maiv maaih gu'nguaaz. Liuz fin-mienh hinc cuotv daaih bun ninh auv buatc gorngv ninh oix maaih dauh dorn. Liuz wuov dauh dorn naaiv, Tin-Hungh oix orn ninh daaih zoux yietc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Mv dungx hopv a'ngunc diuv yaac mv dungx tengx ninh nyei m'nqorngv. Wuov dauh mienh oix yietc liuz yietc seix zoux Ziouv nyei Naa^si Mienh. Naa^si se benx yietc nyungc dongh wuov haaix jangx lengc jeiv nyei zorqv daaih weic Tin-Hungh, oix zuqc fioux ganh cing-nzengc nyei, mv haih hnangv ga'nyiec nyei mienh nor zoux. Ninh nyei auv mbuox liuz ninh, Maa^no^aa ganh, ninh mv duqv buatc, ninh ganh mv duqv haiz. Weic naaiv ninh cingx daaih aengx daux gaux tov Tin-Hungh aengx paaiv nzunc Tin-Hungh nyei mienh daaih. Daaih zoux haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, Daaih njaaux yie mbuo hiuv duqv wuov dauh dorn cuotv seix daaih, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh ninh. Naaiv horpc zuqc benx yietc nyungc tengx bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh haih daux gaux. Ninh mv zeiz tov haaix nyungc ndau wuov mbuoqc horngh nyei sic. Ninh haaix jangx tov fin-mienh daaih njaaux ninh mbuo gorngv, se gorngv yie mbuo maaih dauh gu'nguaaz liuz, yie mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh. Mbuo hnangv nor daux gaux jiex nyei fai? Haaix zanc mbuo oix maaih gu'nguaaz, fai haaix zanc mbuo oix orn jaa, fai mbuo maaih guaax faaux sin liuz, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ganh aengx daaih njaaux mbuo hnangv haaix nor dorh wuov dauh gu'nguaaz, za'gengh longx haic orqc. Tin-Hungh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. Dongh wuov dauh m'sieqv dorn zueiz jienv wuov ndeic gu'nyuoz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei fin-mienh aengx daaih lorz ninh, mv baac ninh nyei nqox yaac aengx mv yiem wuov. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc tiux mingh mbuox ninh nyei nqox, Dongh wuov hnoi daaih lorz yie wuov dauh aengx hinc cuotv bun yie buatc aqv. Maa^no^aa ziouc jiez sin daaih gan jienv ninh auv mingh. Mingh taux wuov dauh mienh nyei nza'hmien naaic ninh, Meih dongh zinh ndaangc caux naaiv dauh m'sieqv dorn gorngv waac wuov dauh fai? Wuov dauh dau, Zeiz nyei, se dongh yie aqv, se dongh wuov dauh. Maa^no^aa ziouc gorngv, Naaiv deix sic za'gengh cuotv daaih zien hnangv meih gorngv nyei waac. Wuov dauh dorn nyei maengc oix hnangv haaix nor? Nqa'haav hingv ninh oix zuqc zoux haaix nyungc? Ziouv nyei fin-mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Yie mbuox naaiv dauh m'sieqv dorn nyei yietc zungv waac ninh oix zuqc mbungh longx. Maiv dungx bun ninh nyanc yiem a'ngunc hmei duqv daaih nyei haaix nyungc. Maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv. Maiv dungx nyanc maaih uix nyei ga'naaiv. Yie hatc nyei yietc zungv waac ninh oix zuqc ei jienv zoux nzengc. Maa^no^aa ziouc gorngv mbuox Ziouv nyei fin-mienh, Tov meih maiv dungx gaeng mingh. Yie mbuo oix mbenc dauh yungh dorn dorh daaih bun meih. Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox Maa^no^aa, Maiv gunv meih heuc yie zuov, yie yaac maiv nyanc meih nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv meih liuc leiz buov ziec nyei ga'naaiv, gunv fongc horc bun Ziouv, weic zuqc Maa^no^aa maiv hiuv duqv wuov dauh mienh benx Ziouv nyei fin-mienh. Maa^no^aa naaic Ziouv nyei fin-mienh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Tov mbuox yie, weic zuqc meih gorngv nyei waac cuotv daaih zien nyei ziangh hoc, yie ziouc oix taaih meih. Ziouv nyei fin-mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Meih zoux haaix nyungc naaic yie nyei mbuox? Yie nyei mbuox se mbuoqc horngh nyei mbuox. Maa^no^aa mbuo ziouc zorqv dauh yungh dorn caux jienv fongc horc ziec nyei laangh ziqc daaih an jienv ziec-dorngh la'bieiv gu'nguaaic, fongc horc bun Ziouv, se zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maa^no^aa caux jienv ninh auv mangc jienv, ninh mbuo i hmuangv mangc jienv wuov zanc, buatc douz-mbietc yiem ziec-dorngh hiaangx faaux lungh. Ziouv nyei fin-mienh yiem ziec-dorngh nyei douz-mbietc gu'nyuoz faaux lungh mi'aqv. Maa^no^aa caux ninh nyei auv buatc liuz ziouc puoqv njiec taux ndau. Yiem naaic daaih Ziouv nyei fin-mienh maiv hinc cuotv bun Maa^no^aa caux ninh nyei auv buatc aqv. Maa^no^aa ziouc hiuv duqv wuov dauh mienh se Ziouv nyei fin-mienh. Ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Mbuo hnangv nor buatc liuz Tin-Hungh nyei fin-mienh nor, mbuo zungv oix zuqc daic mv bei. Mv baac ninh auv gorngv mbuox ninh, Ziouv mv daic mbuo lorqc. Ziouv daic mbuo nor, ninh mv zipv mbuo fongc horc nyei ga'naaiv aqv. Naaiv ninh zungv zipv mbuo fongc horc nyei ga'naaiv mi'aqv. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yungz duqv dauh dorn ziouc tengx cuotv mbuox heuc Saemsan. Wuov dauh dorn hlo daaih, Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh. Ninh yiem Maa^haa^ne^ndaan, Solaa Zingh caux Etc^taa^on Zingh mbu'ndongx wuov zanc, Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv ninh jiez gorn dorh ninh zoux gong. Mbuo buatc Ziouv mbenc yaac ginv ninh nyei domh mienh, hinc cuotv daaih bun ninh nyei maa buatc. Wuov dauh m'sieqv dorn buatc liuz, ninh m'jangc dorn mv buatc. Nqa'haav ninh mbuo aengx tov buatc nzunc, Ziouv aengx za'gengh daaih bun ninh mbuo i hmuangv zungv buatc. Ziouv daaih njaaux ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh wuov dauh fu'jueiv, bun ninh nyanc haaix nyungc, mv dungx bun ninh nyanc haaix nyungc. Yaac mbuox ninh gorngv wuov dauh fu'jueiv se cuotv seix daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, se benx yietc nyungc naa^si. Naa^si mienh naaic se benx lengc jeiv nyei mv hnangv mienh. Ninh mbuo liouh mba'biei ndaauv, mv teix mba'biei, mv teix siaam. Ninh mbuo nyei zorng-zuqv yaac ganh nyungc. Ninh mbuo nyanc nyei yaac ganh nyungc. Ninh mbuo mv hnangv mienh. Naaiv se Ziouv lengc jeiv nyei ginv cuotv daaih nyei mienh. Mbuo jangx taux nqa'haav yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc dauh tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han wuov ni, ninh yaac benx hnangv yietc dauh Tin-Hungh nyei naa^si mienh. Ninh nyanc nyei ga'naaiv caux mienh mv fih hnangv. Ninh zuqv nyei lui-houx yaac caux mienh mv fih hnangv. Ninh nyei mba'biei yaac mv teix, ninh siaam nyungc-nyungc zungv mv teix. Ninh nyanc nyei ga'naaiv, ninh yiem nyei dorngx aengx ganh nyungc. Ziouv mbenc domh mienh, Ziouv mbenc wuov dauh bieiv, bun ninh maaih domh mienh, bun ninh domh mienh hnamv Ziouv, sienx Ziouv, yaac duqv buangh Ziouv. Taux ziangh hoc dongh haih maaih gu'nguaaz nyei wuov dauh auv ziouc haih maaih wuov dauh dorn daaih. Dauh dorn cuotv seix daaih, ninh mbuo cuotv mbuox heuc Saemsan. Saemsan se benx yietc dauh henv haic nyei m'jangc dorn. Ninh za'gengh maaih qaqv yiem Ziouv daaih, yaac maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv nzengc, dorh ninh jiez gorn zoux gong. Ninh ziouc zoux cuotv ziex nyungc sic dongh waac haih daaih tengx fai njoux zuqc Ziouv nyei baeqc fingx se I^saa^laa^en Mienh. Mbuo dauh dauh mienh cuotv seix, mv gunv meih haiz a'hneiv nyei fai maiv a'hneiv dongh meih benx zuqc meih nyei domh mienh, meih die meih maa nyei fu'jueiv, mv baac za'gengh zien mv maaih haaix nyungc ca'bouc cuotv daaih nyei sic. Tin-Hungh ganh zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mienh. Tin-Hungh ganh bun mbuo yiem haaix buonc mienh cuotv seix daaih. Naaiv se benx longx jiex nyei. Mbuo nyei gong se oix zuqc laengz zingh Ziouv, dongh waac mbuo nyei Ziouv se benx hiuv duqv mbuo nyei domh mienh, yaac hiuv duqv mbuo taux ziangh hoc mbuo oix zuqc cuotv seix, oix zuqc benx haaix dauh nyei fu'jueiv buonc, Tin-Hungh ganh dingc ziangx nzengc mi'aqv. Tin-Hungh ginv die, ginv maa, ginv mbuo nyei hmuangv doic daaih bun mbuo, bun mbuo juangc jienv dorngx yiem, juangc jienv biauv yiem, weic mbuo lomh nzoih haih laanh tengx laanh, yaac laanh ceix laanh jiex daaih orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac, yaac maaih hnyouv za'gengh fu-sux ninh. Mbuo nyei maengc cuotv seix daaih weic aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih borngz duqv hingh dongh mbuo hnoi-hnoi zuqc buangh nyei jauv. Tov Ziouv yaac tipv qaqv bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei, maaih qaqv zoux gong, maaih qaqv dorh gu'nguaaz, maaih qaqv dorh gu'nguaaz-fun, maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong. Lomh nzoih borngz jienv mingh, lomh nzoih diev jienv mingh, borngz taux ziangh hoc Ziouv daaih zipv mbuo, borngz taux mbuo nyei seix jiex, mbuo nyei seix jiex mingh mbuo nzuonx mingh lorz Ziouv. Nyungc-nyungc mbuo zoux taux ziangx orqc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh waac caux jienv yie yiem naaiv. Tov Ziouv ganh tipv dongh mbuo caa zuqc nyei. Tov Ziouv yaac muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac, yaac dau mbuo nyei daux gaux nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.